Tabuk hinkhe phaini mai chao naitong miya phuru ni mui bara bai. Mui rok songli bai kwbangma hinkhe ba. Khe yang tongo jambi rajak hinkhe tei sosa kaisa hoklai se paisuk. Tabukno mai bai khe chasinai ta. Tak mai chao naitong phaini. Ani mui rok. Yang tongo thalik kommo, thalik mui tongbai ha. Mai khuimani thalik tak chasinai. Thalik kommo kama kama tongkhe bono tak tang sograno. Ih, olo sok tong bele. Kwcharokni se chwngno mo bele. Khe tabuk omono phataro twlangwi tangkhrai gerano. Thung mai bai khe tangkhrai thoyani hai, yang bujuk kwthwng sani ma tangkhrai sinai ta. Aswk jora wngkha, bwswk jora kato twi chwng rok hwlwi langmani se halio. Thung mai bai khe omo wng paina, phai tangkhrai lai gra. Rong phai di ama. Thalik komma aswk jora moi tong kisa khe khwna rok thung se moi paini ha. Thalik pha bwtang kotorma sing amo. Biro phaisi de. Bos pailiya. Thalik bwtang tamani kolok twi phaiba paisio aswk thalik bwtang bo. Kotor hwnkhe ba rup sai. Thalik komo kwbangma tong sini oro sa muchuk. Leng se paisio. Tak thalik tang bai dro am bai kini kini se roi ma tang lai si ba. Thalik bwtang tokol ha hin. Omo mungha ko kaham ma khe no. O jaga nukha o hai thung roi roi baigra kha khe ordek khe dogan o twlang phalwi sinai chini dogan bwsa de tongma jaga hinkhe ordek kule chwng cha sinai ta tei kaisa chere tang soi rw lai sini ama bo moja ko pharasa tei kaisa tongkho nok singo bono nai phaigra hinkhe. Miya chakhwi songkha nai tongo, hinkhe soda rwui, soda bai khong kaisa rwui kolwi tongkhe boni bwtwi kwchak, boni bwtwi lama rwui kwchak khai tei khaya omo. Miya kwkhajak hinkhe ba, wa ban miya. Khe mani swkang hai khai nagra tong kisa ba khaya wng pai omo hai khe song hai khe. Boni bwtwi rw hwnkhe bwtwi rw songphinai tei. Ma khe song chabai di kisa ba khaya si. Horni mai mui songani suru seng hai khe norok khang khe moso rok di ma hai khe khai chani bilang sabai gera. Aro first time hinkhe no khaiphwlangni bachai bai se khai charwjak rw ta thokjak langmani hinkhe ba nogo phai ang bo khai chani phai ang bo thokjak langha. Nini rok bo de khai chabai lang sabai le kisa no comment khaiwi. Tini ni vlog hinkhe aswk khe pailai sinai ani video nai tongnai rok jotono hambai.